Hello, my beautiful people. How you guys doing? I hope you guys are doing fine. If this is your first time coming across this video, please like, share, and also subscribe. Now, you see this video now wey dey play for background. So now one of our black sister, I don't know if it is Nigeria or anywhere wey come for, e no really matter. The bone of contention for here say the person wey im dey take care of, e dey maltreat am. Una see this thing now, na so e dey go on with a lot of people wey dey take care of all those old people. Some old people, dem fit go, dem fit do unimaginable thing, because sometimes they say if people don old, they go come dey behave like small pikin. For me, no be because say, for me, no be 100% say na because say na black. Na so most of them dey do. Some of all these our people wey dey go Arab country too, wey be Africa, na so dem still dey treat our sisters and brothers. Dem go put them for house, lock them, dem no fit talk anything, dem no fit do anything. Na so e still be, na everywhere, you understand? So, but that one no mean say because say you dey work for person go dey treat you anyhow. This one is against human injustice, because this lady now, e be like say this old woman don dey do am to be on the safer side, to make people believe am. Na im make am set the cameras. You can see the beginning, you go see say na she set the camera because of wetin the woman don dey do. Na im make she set the camera, make everybody eye reach am. You understand? So this one, e goes to everybody say patient na im be the best. You know, because the woman don dey do am. If she clean finish, the woman go scatter am, even dey spit for her body. So some people dey say, all this comment, some people dey say, ah, yeah, if na dem, they go do the woman this, they go do wetin you wan do. This one na old woman wey be like fish wey rat don chop finish. You come put your hand, come go prison. Whether they no go dey judge this one again, wetin the old woman do, and the children go come dey fight case say e kill their mama. So as she just keep them quiet, put am for record, she don become celebrity. You understand? A lot of people go dey find her now to call her, to ask her wetin happen, wetin transpire between her and the old woman. So this thing is not say make we dey talk say na because say she be black. Na so most people dey do. Even our people dey do am also. When you stay with them, they go dey maltreat you. So na everywhere e dey. Black people too can still do it to their fellow black. You understand? No be because say she be black alone na im make this white woman dey do am to her. Eh? Even our black person go still maltreat e fellow black like this. Suffer them, wicked them. I don see a lot. I don see a lot. A lot of, thank God say now we don get computer wey dey. Phone, say Android phone, smartphone wey go bring every bad thing wey people dey do in secret. No more time wey you go dey lie say no be you o, na you o, no be you. This one now don show say make people dey go through a lot when they dey take care of all these old people. No be only old people, both generally as a human being, people are wicked, wicked to their fellow human being. So this video is to show say make we change, make we no say na only white people dey treat black like that. Even black dey treat white, because me, I always stand for the truth side. But that one no mean say this wetin this old woman do na the right thing. So thank you very much for watching. Let's change. All these things wey dey happen na for us to see am and we learn from it. You understand? Say nothing wey you go do for this earth now wey you go do and hide, e must come outside, whether you like it or not. Thank you very much for watching. I appreciate it. God bless you. Bye bye. That's the kind of fire you like. Stinking, rotten fire. Just like you. And you're a liar. And a thief. And an actress. And an actress, too. Don't take my car out of here. Because if you do, I will call the police and tell them to pick, it's a stolen car. So don't take my car anywhere.